Also Stardate, wou si mer haut? Stardate, keng Ahnung, 3, 5 Punkt 512, whatsoever. Voilà, et ass den drëtten Dag a mir stinn hei beim, et ass 12 Auer mëttes plus ou moins, a mir stinn hei beim alten Rathaus. Voilà, Rathaus. Schwätz weider. Jo voilà, als Rathaus eben. An mir waarde grad op de Mäerti an d'Mira, déi sollte gläich kommen, well mer dann iesse ginn an den Auerbachs Keller. Dat ass no mengem iPhone Reiseguide absolut epesch. Da sinn ech emol gespaant ob dat och esou stëmmt. Scheinbar. Dat ass epesch. Dat ass ganz sécher epesch. An jo, d'Vero huet haut Gebuertsdag. Lidd sangen. Lidd sangen, nee, kee Lidd, ok. Ok, nach kee Lidd, nach kee Lidd sangen. Mir mellen eis nach eng Kéier, wa mer an Auerbachs Keller sinn. D'grouss Fro vum Dag ass, Kënnt de Mäerti mat enger Starbucks-Taass oder kënnt de Mäerti net mat enger Starbucks-Taass? Dat ass am Fong d'Rätsel. Där kënnt eis elo mailen, a wa mer den nächste Video maachen, dann, dann, an där hutt richteg geroden, da gewannt der déi Starbucks-Taass, déi de Mäerti dann hat. Wann e keng hat, gewannt der näischt. Ech weess jo net, wéi déi Ausso war elo e verdammten Epic Fail. Schéinen Dag nach. Nee, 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 mär, mär hunn nämlech elo just gesot gehat, éier där komm sidd, hu mer hei e bësse gefilmt an du hu mer gesot, mir maachen e Rätsel. D'Rätsel vum Dag ass, wann de Mäerti kënnt, huet en eng Taass vum Starbucks oder huet e keng? En huet eng Taass vum Starbucks. Mäerti, du dierfs déi Taass net ewechgeheien, well déi gëtt iwwer Internet verloust. Ech brauch vum Mäerti fir iech ze fannen. Mmh, kuck do hanne sinn 3 Schwaarzer an e Faarwegt, ech mengen dat sinn se. Jo, ass net ganz falsch. Da maache mer gemittlech, vue que datt de Mäerti erëm säin, ass et erëm esou en. Dat ass net dee ganz groussen, Latte Macchiato. En normale Latte Macchiato. Nee, okay. Stardate nach ëmmer dat selwecht. Mir sinn am Auerbachs Keller a mir hunn eng reichlech gedeckte Tafel. Spuenesche Wäin, Wildschwein, Braten, mm lecker, Knödel, Mini-Kroketten, Rotkohl an Gromperen, awer virun allem Anstännege Wäin. Sou, dat war et. Mir mellen eis no enker, wa mer beim Thailänner sinn. Ech man Overhead Filming. Check een déi Touriste, gell? Ass epesch. Ech sti virun deem Bachdenkmal do. Wier et de Bach selwer? Et soll jo wahrscheinlech och de Bach selwer sinn. Jo, nee, et ass eng Persoun agemauert. Vläicht ass dat de Fall. Nee, ech mengen net. Ass dat en Himbeertraum? Dat is een Himbeertraum. En dat is van Österreich. Dat is der Schnapp. De Mäerti huet um Gesiit stoe Starbucks, Starbucks, Starbucks. Nee, ech hunn enger rouder Schrot iwwer d'Stier. Franziskaner. Ech soll e ganz negative Review ofleeë vun der Thomaskirche Leipzig. Dat ass genau dat do, de fuerchtbar héijen Tuerm. Mär wollten do eropklammen fir. Drie kopjes koffie alsjeblieft, dank u wel. Was? Mind the gap. Holländisch. Okay. Kann ich noch ein. Jägermeister? Ja. Ich auch, ja, mach direkt zwei, halt das weiß ich. Ich bringe noch zwei Jägermeister. Zwéi Leit an een Daiquiri. Das Ganze gratis für Sie. Die Wunderkugel. Ja genau, mein Name ist Mareike Amado. War dat eng Wunderkugel, eng Zauber, egal. Mir wollten do héich, mir wollten do e bësse Videoblogge vu ganz uewen, well dat ganz schéin ass, esou wéi beim Assassin's Creed, wéi heescht de gudde Mann? Den Altair. Den Altair, deemools do erofgesprongen ass. Dat ass ier den Altair. Also de Boris wollt erop, ech war am gaangen Strohwaggon ze sichen, fir erofzesprangen, mee hu kee fonnt. Mee d'Bomchen hei, fuerchtbar frëndlech zwar, mee egal, cool, déi wollt eis einfach net erop ouni 45 Minutte Führung. Dat geet net, 0 vu 5. Du wollts keng keng Führung gesinn. Mol net Zäit. Déi Bom déi war sou motivéiert. Gehier elo, et war eng Muschel ëm den Hals. Dat mat der Thomaskirche, dat ass dann an den Aarsch gefall. Mä Videoblog elo net aus extremer Héicht, well dat gesäit bestëmmt aus like in a fucking fairy tale. Dass du do uewe stees an du kucks erof. Mir sinn net zu Bruges, gell? Also, Do musse mer och nach hin, in Bruges. Nee, also, nee, Prag ok, whatsoever, mee net Bruges, gell? Net, net an d'Belsch. Zu Brügge. Brügge erleben und sterben, ne? Iergendwelch Brugger Weissbier gëtt et nach, dat war et. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Vero, happy birthday to you. Yay! War dat net sou schäiss häerzeg, verdammt.